بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай яра мехала пайде долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара, عشر ركائز في تربية الأبناء. Бераш кхетош, бакъахьа, гӀиллакхе кхиоран 10 бух цӀе йолуш долу. Жайна яздинарг Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадр ву. Тахана вай беша болош берг الركيزة التاسعة, хӀо жайни тӀера иссолгӀа бух бу. ИссолгӀа буххехь вай дуьйцур ду الجليس الصالح, дика накъост. Дика накъост. ХӀунда аьлча нагахь санна муьлхха а доьзалехь болу бераш дуй, церан дика накъостий хилахь, церан бераш бакъахьа кхуьур ду. Нагахь санна оцу доьзале, оцу денена кӀант я йоӀ вон накъостий хилахь, церан кӀант, йоӀ харцахьа кхуьур ду. Цундела и бераш кхетош кхиочу хенахь, гӀиллакхе оьзда уьш кхиочу хенахь, коьрта ду церан диканаш накъостий хилар. إن تعاهد الأبناء في باب الجليس والصاحب. Шайн бераш дуй, цаьрга диканиг бен накъост ца лоцуьйтуш дола дар, церан Ӏуьналла дар дуй, من أعظم الركائز. Коьрта бух бу хьуна, коьрта гӀортор ю хьуна иза, التي يجب مراعاتها في التربية. Бераш кхетош кхиоран некъа тӀехь ларъян езаш. Яъни, вуьшта аьлча, дас-нанас чӀогӀа дола дан деза шайн берийн. Уьш вон накъостех ца кхетуьйтуш, дикачу накъосташца бен цаьрца юкъаметтиг, гергарло ца леладойтуш. Иза бераш кхетош кхиоран некъа тӀехь, гӀиллакх, оьздангалла йолуш кхиоран некъа тӀехь лар ца беш ца болуш бух бу иза. فإن الصاحب ساحب, хӀунда аьлча накъосто шен накъост дӀаозавеш ву. Ӏарбой олуш дешнаш долуш. فإن الصاحب ساحب олу. И бохург ду, накъосто шен накъост, и дика велахь дикане озо, и накъост гӀо велахь цо и гӀоне озо. ولا بد أن يؤثر في جليسه. Накъосто шен накъостана цхьа Ӏаткъам ца беш ца буьсу, цхьа влияние ца еш ца юьсу, я пайда, я зе ца деш ца дуьсу. وقد ضرب لنا النبي صلى الله عليه وسلم مثلا. Вайна пайхамара масал далийна, في بيان تأثير الصاحب على صاحبه. Накъосто шен накъостан асар муха до гойтуш, في الخير والشر, диканехь, вонехь. Яъни, хӀокхуьнан тӀехь догӀуш долчу хьадисехь вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, далийна масал ду, накъосто шен накъостана асар муха до, Ӏаткъам муха бо, влияние муха йо, шегахь долу хӀума шен накъостана тӀе дехьа муха доккху, довзуьйтуш, дика далахь дика, вон далахь вон. فقال, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: مثل الجليس الصالح والجليس السوء. Дикачу доттагӀчуьнан а, вочу доттагӀчуьнан а масал хӀун ду хьуна аьлча, дика доттагӀа, вон доттагӀа хьаннах тера ву хьуна аьлча, كحامل المسك, миск юхкуш волчух тера ву, ونافخ الكير, цӀе марсаяккха, цӀерга мох беттачух тера ву. Масала, فحامل المسك, миск лелош волу стаг хьалоцур ву вай, миск юхкуш волу стаг, إما أن يحذيك, миск лелош юхкуш волу стаго я хьуна миск лур ю, юй, وإما أن تبتاع منه, я ахь цуьнгара миск оьцур ю. وإما أن تجد منه ريحا طيبة, я цуьнгахь йолчу мискан хаза хьожа кхетар ю хьуна. Мегаш дуй? Яъни, миск лелош стаг ву иза, миск юхкуш стаг ву иза. Хьо цунна юххе ваьлча, Хьо цуьнца цхьаьна, цуьнан доттагӀа хилча, хьо цуьнан накъост хилча, хьуна цхьа а зен дер дац. ХӀунда аьлча я цо хьуна миска лур ю совгӀатана, я ахь цуьнгара оьцур ю, я хьуна хаза хьожа кхетар ю-кх цуьнгара. ونافخ الكير, ткъа цӀера марса йохуш, цӀерга мох бетташ волу стаг вуй, иза а вочун масал ду иза. Вочу стеган масал ду иза. إما أن يحرق ثيابك, хьо цунна юххехь хилахь, цо и цӀе марса йоккхучу хенахь дӀадеш долу суйнаш дуй, цара хьан духар дуй, иза дагор ду. وإما أن تجد منه ريحا خبيثة, я хьуна цо цӀе марса йохуш, оцу юккъера гӀу хьажий, и хьан етталур ю. Цхьа а пайда бац цуьнгара болуш. Цо хьуна зен дийр ду. Цундела доьзал буй, иза чӀогӀа ларбан безаш бу, вочу нахана улле ца хӀуьттуьйтуш, гӀиллакх долу, оьзда болу, динца болу нахана бен юккъе ца, юххе ца хӀуьттуьйтуш. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла дешнаш ду: المرء على دين خليله. Стаг шен накъост вуй, цуьнан дин тӀехь хуьлуш ву. Шен накъостий болчу некъа тӀехь хуьлуш ву. Шен накъост ву лелош дерриг лелош ву, хуьлуш ву. فلينظر أحدكم من يخالل. Цундела шух хӀора а хьажийла, ша хьаьнца доттагӀалла лелош ву, ша хьаьнца гергарло лелош ву. فعلى الآباء, цундела дайш буй, царна тӀехь декхар ду, متابعة أبنائهم, шайн берийн терго яр. فيمن يصحبون ويجالسون في المدارس وغيرها. Ишколашкахь, иштта кхийолчу меттигашкахь шайн бераш хьаьнца охьаховшуш ду хьовсуш, хьаьнца доттагӀалла лелош ду хьовсуш, терго яр дайшна тӀехь ду. وتفقدهم في ذلك, дайша оцу тӀехь таллам бан беза церан. وقد استجد نوع من الأصحاب والجلساء في هذا الزمان. ХӀокху заман чохь керла юкъабевлла накъостий бу, керла юкъайевлла компанеш ю хӀокху заман чохь. لم يكن له وجود في زمن سابق. Хьалха заман чохь бацара иштта болу накъостий, иштта йолу компанеш хьалхалерчу заман чохь яцара. وهو لا يقل في تأثيره على صاحبه عن سابقه. Амма хӀокху заман чохь хӀинца болуш болу накъостий, хӀинца йолуш йолу компанеш юй, цара деш долу зе, цара беш болу Ӏаткъам бу иза хьалха хилла болу накъостий бацара, цара дечул кӀезиг дац хьуна. ХӀокхо буьйцуш болу, хӀокху заман чохь керла юкъабевлла накъостий муьлш бу, ألا وهو القنوات الفضائية. Уьш спутниковый каналаш ю хьуна. Хьалха заманашкахь уьш яцара, стаг шен самукъадаккха, вистхила, шен доттагӀчуьнца хан яккхар. ХӀинца шен доттагӀчуьнца санна спутниковый каналаш хьа а йолий, оцу чохь хьоьжуш Ӏа. ومواقع الإنترنت, иштта интернет-сайташ ю. Интернет-сайташ ю. ووسائل التواصل الاجتماعي, социальный зӀенаш ю. عبر الأجهزة المحمولة ونحوها. Карахь лелош йолу телефонашкахула а чу хьежа йиш ю царна, иштта кхиболу гӀирсашкахула чу хьежа йиш ю царна. والتي يحملها الأبناء في أيديهم أينما كانوا. И телефонаш берашийн карахь хуьлу, доьзалшийн карахь хуьлу, и доьзалш, и бераш уьш мичча меттехь делахь а. في بيوتهم, уьш шайн хӀусамашкахь цӀахь далахь, церан карахь хуьлу и аппараташ, и телефонаш, и компьютерш. وعند خروجهم, уьш шайн хӀусамашкара арабевлча, уьш церан карахь хуьлу. وهذه الأجهزة إن لم تكن تحت متابعة الآباء ورقابتهم. Нагахь санна оцу гӀирсашший, шайн берийн карахь долу оцу гӀирсашший, дайша дола деш ца хилахь, Ӏуьналла деш ца хилахь, контроль еш ца хилахь, فإن خطرها عظيم, цара деш долу зе дуй, иза цаьргара хуьлуш болу кхерам чӀогӀа боккха бу. Хьанна? على العقول, хьекъалшна а кхераме ю уьш, والأديان, нехан дин дуй, иза динашна а кхераме ю иза, والأخلاق والآداب, нехан гӀиллакх-оьздангаллина а зене а кхераме бу и гӀирсаш. فكم قد تاه وانحرف من الشباب والشابات بسببها. Мел дукха бу-кх и телефонаш, и компьютерш, интернеташ бахьанехь хӀаллак а хилла, тилар чу а бахана, галбевлла кегий нах а, кегий йоӀарий а. وآل بهم الأمر إلى منكرات عظيمة. Уьш даккхийра долу вонаш деш тӀебевлла, даккхийра хьарам долу хӀуманаш лелош тӀебевлла уьш. وبلايا جسيمة, баккхийчу баланашка бирзина уьш. لا يعلم خطرها إلا الله عز وجل. Сийлахь веза АллахӀ воцчун, цуьнан зене доккхалла, цуьнан кхераме хилар дуй иза АллахӀ воцчун хуур доцуш, оццул чӀогӀа даккхийра баланаш чу кхаьчна уьш, даккхийра хьарам долчу хӀуманашна тӀе а бевлла уьш, оцу телефонашкахула-ний, оцу интернеташкахула-ний. Дала Ӏалашдойла вай, вай доьзалш, Мухьаммад уммат. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد, цул тӀаьхьа вай яра мехала пайде долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара, عشر ركائز في